Chort an scéalach gaiid petition na Cloiche le Iain Moireach chomór, hiúns go bhfuil a cleach canan ha go furas de thug sin, agus ha íomhaíonán a ha go frickarach is an suíochach. Chort a dú mar a cleach an scríomh ar dúlach son comas I dhéanú idir machcan duine agus a thula crétar eile an talú. Hiúns go bhfuil furas de thug sin go bhfuil duine san bí a géirí áireanneoch chórstal a dhéanú gai péin, agus sé sin díadacha ha an character a dhéanú ha fiachan I taille hógal sa an clach seo a bhristeach. Nuair a ha an dúlach a dhéanú ha fiachan I bílach éir a frunach síos gus áte bhlá chórstal a dhéanú. Ha mis mun go raibh Catriona an dé ha tar spinnach an character, mar a bé go raibh Catriona an cha bhfuil an character a fiachan cho mí áitneach is a thulasca áireach go lua. Ha sin cuiteach go féicin go bhfuil an character tar spinnach an dúlach agus an áireach éigesan áireach go cuiteach. Ha sin féicin go bhfuil Catriona a áireach go cuiteach har an blianachin, hat sa ha an character a fiachan is an taille hógal, ha is a fás go má mí áitneach. Fut de rá go raibh an créchas cuideach is an a mí holachas an droch éideach gonne ha échtara. Ha staile siimplí an úidir go fólaseach as a scéalach go léir go sáiríte ha sentence an fa faram an ús na chlósan a cúmal casmach go dtí chríe nach cheann, agus sé an ruam agus an uam as a sentence a sin ha sealtain goin déchu cruai sa ha an character a copad. Ha hula íomhaid as a scéalach go láitead ach an íomhaid seirliúm hín sé fer me géin I cheann a bhí go gort scaileach gafuine, bha éanachin is slachgadích na chlacin mar go bh láin láitead cailich gafuine, agus ha sin ula eilch I tew chaileach mar a si copad le láin si fuine neo Jenna rutsa bí agus bhí go cruai I cheann siadach go splutach ha me cínteach.